Dobro jutro. Kurva glavu noćva među one daske i sve da Ja mislim da ovo. When you climb into your bed tonight, and when you lock and bolt the door, just think of those out in the cold and dark, 'cause there's not enough love to go round. And sympathy is what we need, my friend. And sympathy is what we need. And sympathy is what we need, my friend. 'Cause there's not enough love to go round. No, there's not enough love to go round. Idemo Simone, pa se čekaj. Ajmo ljudi, idemo malo da nađemo materijala sa korpe. To je bradvica, gledaj, za tesanje kolja i u šumu. To je još mog pokojnoga djeda. Ostavim uspomenu. Testarski bradvicu. Može. Idemo ekipa. Lako ovim obalom ideš samo i kupiš. Više već je rak uša i taj već nije siguran. Ako ga ja sad cijepam, on puca. Ovo ćemo da osjeći, capar ćemo kad smotamo. Mali jedan kad se ošćevi. Ne, ja ću ga spanjiti ovako, skroz. Smanjite ga vi skroz, da. Hođi gore. Hoćeš mali, je tako, mali jedan, samo ga da capare, dobro? To je to. Nije kolika dva imaju. Super. Ovo je dobro. Da mala je postoji ovo. Jeste u stavu boli, gledaj, ovaj. Još ja moram sad reći. S jednim nožem se napravi. Ovo vam je kesten, sad smo sjekli tamo. Šumski, naš domaći kesten. I sad ja od njega hoću da cijepam rebra. Glavna, recimo, za krtov. Do kore u životu vidite. Sad dalje ne može ići, nego sad mora prstima raditi. Kako, on se vodi s prstima naprijed. Drži. Mi smo se bliži i bliži, okej. Tanji, a ova... Vidiš kako ja to radim. Super je. Još mi dva komada, trebaju, da vidim. Da vidiš, on je to super, viš kako napravi. Samo malo se nožom pređe i obliže. I sad viš, kad ga izoblaši... A ovaj koji je okrugli se... Ne puca, motaj ga kudoš i ti možeš i preskrati oko. Viš kako ja, sve. Ne mora da pukne, vidi ovo, gledaj. Vidi ga. I sad samo lagano, bo to je ručni taj već izveran, vidiš ovo. Samo pošalje do njega. Evo vidiš kako skida, gledaj. Evo, vidiš. Gledaj. Okretki. Ja ću vam sad pokazati kako se od ljeske likaju likovi za plesti krto okolo na oko. A ovo smo sad samo rebra postavili. Ja vidi pila da traga, da. Ovako se nož zapode, a ne duboko. No, ako neće, ja samo nož ću ne podignem i to je to. Sad je fantastično kad je malo. Ej, ugrijano sunce ga ugrijalo, sad ide samo tako. Ej, ovak je 8 komada, pleteš krtom.
pravi... Ej, Bonzo. Majstor sredio stvar. Ali dobro, ovo je trulje. Ali je trulje. Loše. Ima crva unutra. To je sad. Ova se uzma, ostavlja, jedna... Onda se mota lijepo. Sad ti možeš krenuti, ja recimo ovdje ju zabijam. Sad ovo ostavljam, ovo uzmamo. Da mi je drž tako. To držiš, uđe skroz dovoljen da se pomota, da dobijemo oblik katola. Pusti se slobodno dole. Samo kad se otvršno, znači ono poslije ići, početak je najgori. Nešto sam se izbunio. Ovo ne smijem dio uzeti, tu je greška odmah. Još ovdje sam dvije uzeti. Tu moram da ostavim tako. Onda ovu sam ostavio, ovu sad uzmem. Zatežem, onda ona pobjegne. Onda vam ne drži ništa, znaš. Da. Daj drugu špagu, hoću. Sa drugom, a sa ovom? Hoće oviš, sad tako tvrdo stegni. Stegni na kraj špage da ne trošiš toliko. Sad vidi kvak tu dobro. Hoćeš ti? Odi. Pa nije sam do ja, bolje da se vi naučite. Kad okružiš tu, ako ga stisni da ti je krto što tvrđi. Evo, izvoli. Ajde, probam, majstor. Pozdravo, meni glavu. On je to tu na žarnice malo. Kupio si dobar nož. Kupioš još i meni maki. Neći kupiti tvojih 500 nema. A? Evo, vidjet ćeš. Zaštipati. Ma super, dobro, što fali? Jel ti se čini ovo ko deja vu neki, sad kaj sam te ja pitao? Da, jer... Šalim se. Dobro, sve bolje. Recimo, meni bi bilo najzgodnije u 3,5. Tako pola... Nećemo ga plati, da, možda. Ovaj djede, sjedi. Evo je, ajmo u šumu. Nosim je. Vidi je. Lijepo joj je. Dobro, Simo, di si ubro tu gljivu? Da, ubra tu u šum gore, vidi. Pa gljiva. Ajmo, piri vatru, djeda. Gledaj kako piri vatru, to polje gori. Half the world, it's the other half. And half the world has all the food. And half the world lies down and quietly starves. 'Cause there's not enough love to go round. And sympathy is what we need, my friend. And sympathy is what we need. And sympathy is what we need, my friend. 'Cause there's not enough love to go around.